Дала хьализа арахь ерг дон полностью благоустроить еш ду вай. Брусчатка хӀума йилина, где-то процентов 70 йина яьлла, чохь 99% боху бина баьлла. Ерриг наружный, внутренний коммуникацеш тӀеялийна, отделочный белш чекхболийна, чохь юьлуш бу. Арара боху где-то процентов 70-80 бина баьлла бу, но буквально 2-3 недели чекхйигна благоустройство хила яц, но йиъ бригада боху. Сурт тӀехь ма-ярра дӀахӀоьттина. Вай главас Рамзан Ахматовича шайга проект хӀума согласовать дина, тӀаккха Москвахь чекхъяьккхина, одобрить дайтина, массо а агӀор шайга условия вайна яйна беш болх бу хӀокху со вайна. ХӀума хаар болх бечарна цхьа а проблема вайна яц. Техника хӀокху йолуш ю. Ву чу дизайн хьо хьаьжчи вайна стиле ву хьуна, цунца вай нохчий орнаменташ йолуш иштта йина ю тӀаккха. Хьуна къаьстина еш внимание ю, паччахьо Рамзан Ахматович, цундела эцу тӀехь ахь цхьа жима белхалой тӀетоьхна, тӀаьххьалц болх бина, тӀаккха хьакхача езаш йолу система хьакхачале бух подсистема шайга дӀа а тухуш кечъеш. Максимально вай декхар хӀокху ближайший хан чохь сдать дер ду. Де-буьйса ду, ночной смене тӀе болхаш беш бу кхуза, ну, кхидӀа Дала мукъ лахь, дийр бу, хӀара непосредственно вай паччахь боху, царах цо йоьдуш ю. Массо а агӀор ша мел верг навстречу ву, гӀо деш, аьтто беш бу. Давай, давай, аьтто бу.